Remoñe'ẽ hag̃ua ku reñeñandu vai jave. Pu'aka, ohai David Galeano Olivera. Sapy'ántengo re'a yvykua pypukuetépe, nde rete osyryry oñembota ape hapépe, ha upekuévo reñandu reñenupã vaipa, ha pya'e reho repa yvykua opaitehápe, vaicha ndéve og̃uahẽha nde rekove pahami. Ndaupéichai che angirũ, aníke reñeme'ẽ, nerasẽ meve ikatu, ha nde resay tyky tykýpe remopotĩ ne angami, ha upéike emaña amo ne korasõ mbytépe, upépengo oĩ pu'aka nde voi reguerekóva. Heta árante ohasa chupe nereñandúi ha chugui nderesarái. Epáy jeýke che angirũ, epu'ã ejetyvyro, ne'ĩra og̃uahẽ pe ára ko'águi reho hag̃ua, oĩ gueterei yvy ári heta ne rembiaporã. Eguatáke che angirũ, embopyahu nde reko, Emyasãi ne mborayhu, eñeha'ãke evy'a, epukáke opavavépe, emba'apo mbareteve, ani reñeme'ẽ kaiguépe, arapýngo iporã, tekovéngo iporã, nde rekohángo iporã, ha nde avei neporã. Mborayhu ha tetia'e opa mba'e omonguera. Upévare roñatõi ha ndéve ha'e jey, aníke reñeme'ẽ che angirũ rohayhuetéva. Oimérõ reikotevẽ ápe añembo'ýma nde ykére, opavavéngo jahasa opaichagua ñepysãngáre ha umi mba'e ojehu vove jaipurúke pu'aka, jaipurúke mbarete, Jaipurúke mborayhu ha jajeroviáke yvateguáre oĩva ñandepype ha ñande rekove omyenyhẽva mborayhu, pu'aka ha tetia'égui.